Hola chicos, esta noche caminas conmigo por Chang'an, la capital de los Han, justo cuando las puertas de los barrios se bajan como párpados y las linternas de papel tiemblan con un aliento tibio de tinta, seda y una infusión amarga que aquí beben como medicina. Oyes los tambores de la guardia marcando las vigilias, hueles resina y laca y sientes que la piedra bajo tus sandalias respira como un animal tranquilo. Te digo algo con una sonrisa. Si aparecieras aquí sin mapa ni rima, probablemente no sobrevivirías al primer desvío del mercado, no por peligro, sino porque te dormirías felizmente entre sacos de dátiles. Así que, antes de que te pongas cómodo, tómate un momento para darle me gusta al video y suscribirte, pero solo si de verdad disfrutas lo que hago aquí. Cuéntame también en los comentarios tu ubicación y tu hora local. Ese pequeño mapa del mundo me arrulla cada noche. Ahora, baja las luces. Quizás enciende un ventilador para un suave zumbido de fondo y adentrémonos en el viaje de esta noche juntos. Cruzas la avenida Imperial, tan ancha que podrías tender un telar y dejar que la brisa peine la urdimbre. A un lado palpita el mercado occidental, al otro el oriental. Ambos respiran olores de un mismo sueño: pino resinoso, madera lacada, cuero húmedo, harina cernida y pañuelos de seda que parecen nubes domesticadas. Te han citado en una casa de té discreta por ahora. Aquí el té es remedio más que costumbre. Los historiadores aún discuten si en la Chang'an Han el té era una bebida cotidiana o seguía siendo un amargo correctivo para males del estómago. Un hombre con cejas en forma de acento mueve un ábaco sin mirarlo, como si contara por tacto. Te hace un gesto para sentarte y te sirve una taza que huele a hojas tostadas y a pendientes de viaje. El reclutador no despliega un mapa, tararea 1, 3 días hasta el paso, 2 hasta el pozo, 5 si el viento se distrae. Canta. Aprendes que los oasis se recuerdan con rimas, las montañas con golpes de nudillo sobre la mesa y los peligros con silencios oportunos. Dato histórico general. Bajo el emperador Wu de la dinastía Han, las guarniciones consolidaron el corredor de Hexi con torres de señales abriendo el camino hacia el Yumen, la puerta de Jade, por donde ruedan caravanas que llevan seda, laqueados y espejos de bronce. El reclutador te muestra cuentas de jade y un sello de bronce. Paga con seda, pesa con taeles, murmura y anota tu nombre en una tablilla de bambú, con una caligrafía que suena a lluvia. Fuera, una hilera de mensajeros cruza la avenida como un collar oscuro. Uno lleva al cuello un tubo para palomas y corre con la dignidad ofendida de quien ha sido ascendido sin consulta. Primer chiste ligero. Te prometes no competir con una paloma en productividad. Saldrías perdiendo y con peor peinado. En un patio contiguo, un astrónomo señala la constelación del Carro con una varilla. Su gesto parece recolocar una estrella usando solo la ceja. A su lado, un escriba sopla un edicto recién pintado y el olor mineral de la tinta te llega como lluvia, ordenando el aire en columnas. Regresas al mostrador. El reclutador dicta inventario con voz de nana. Agua, sal, dátiles, resina, frazadas, aguja e hilo, yesca, una lámpara, un espejo de bronce, por si la nostalgia se te pone en la cara y necesitas regatearte. Junto a la puerta, el encargado de bestias pule arreos. Te presenta a un camello de pelaje tostado. Se llama Brasa, dice. Y Brasa te observa con esa mezcla de superioridad y paciencia que los profesores de matemáticas reservan para los lunes. Segundo chiste ligero. Preguntas si trae manual. Responde con una masticada que suena a: lee el prólogo. El encargado revisa tus sandalias y ajusta nudos dobles que se sienten como caracteres caligráficos, abrazándote los tobillos. Afuera, el muro occidental recorta un cielo limpio. A lo largo de la muralla, las torres de señales aguardan su gramática de fuego y humo. Un guardia,
con cara de haber contado demasiadas estrellas, te explica casi cantando que una antorcha anuncia comercio, y muchas anuncian problemas, que el humo habla por sílabas, que la noche escucha mejor que el día, el aire se enfría, y la víspera pesa agradable en los hombros. Te cambia el paso una idea. Vas a cruzar la puerta de jade. Repites Yumen en voz baja, y la palabra te llena la boca como un fruto duro que aún no sabes si morder o guardar. Vuelves al mercado por un amuleto barato, un botón de hueso pulido con forma de media luna. Un vendedor enumera mercancías con voz de cuna: lacas, espejos, agujas de hueso, papel de cáñamo, perfumes de clavo. Dato curioso o marginal: se cuenta que en la corte algunos visitantes masticaban clavos de olor para presentarse con buen aliento. Imaginas a los guardias con una lista de aromas admitidos y un sello perfumado que aprueba o deniega con una sonrisa invisible. Compras también un pequeño pliego de papel de cáñamo, todavía rareza para apuntar versos de ruta, por si la memoria decide dormir antes que tú. En una esquina, un calígrafo alquila su tinta por el ancho de tu pulgar. Escribe tu nombre de viajero con una ligereza que te cae sobre los hombros como un chal. Un músico con pipa dibuja la ruta en arpegios. Cada nota, un pozo; cada silencio, un paso de montaña. Ves niños jugando a caravana, piedritas por camellos, palitos por jinetes, una cáscara de granada por torre de señales. Les compras albaricoques. El mayor te ofrece uno con la solemnidad de una miniatura. Tercer chiste ligero: prometes no regatear con sueño. Él te mira serio y declara que el sueño cobra intereses. Os reís bajito, como para no despertar a las columnas. Antes de retirarte a la posada, el reclutador te repasa las normas con ritmo de cuna: beber poco y a menudo, cubrir la cabeza, contar el agua como poemas, no confiar la orientación a la épica, sino a la sombra de tu propia nariz a mediodía. Te indica que la seda se guarda en cofres lacrados con cuerda y barro, y que cada paño puede servir como moneda cuando el trato lo exige. Te entrega una tablilla con tu marca y un nudo, un apretón de manos en forma de cuerda. La guardas junto al pecho, donde el latido le enseña su primera canción de camino. La calle de la posada tiene faroles bajos y rumor de cocina tardía. Dentro, un cuenco de sopa claro humea con hinojo. No es banquete, es mecedora. Afuera, Brasa mastica con un pulso tan regular que podrías medir el tiempo como los astrónomos con agua. Te echas en el jergón y ensayas la canción de los oasis. 3 días, 2, 5. Piensas en San Qian, saliendo por estas mismas puertas, en caballos celestes y uvas que se volvieron vino. Te preguntas cuánto de eso será tuyo y cuánto pretexto para mantener despierta la curiosidad. Cierras los ojos. La ciudad exhala. Las linternas se vuelven peces que nadan despacio en un estanque oscuro. En el borde del sueño, oyes los tambores marcar otra vigilia, y comprendes que aquí incluso el reloj se toma su tiempo para arrullarte. Mañana, a la primera luz, caminarás hacia Yumen con el amuleto en el bolsillo, la tablilla cercana al corazón y la melodía de los oasis lista para corregirte si el viento decide hacerse el distraído. Sales por el corredor de Hexi cuando la luz todavía tiene borde de plata y el aliento del campamento huele a cuerda húmeda, dátiles abiertos y cuero templado por la noche. Brasa, con su paciencia de mueble caro, avanza marcando un compás que te ordena la respiración. Llevas la tablilla de bambú en el pecho, el amuleto de media luna al cuello y, sobre la lengua, la vieja rima que te enseñaron anoche. 3 días, 2, 5. La ciudad ya no habla. Ahora la que murmura es la tierra. Un murmullo seco que parece aconsejar sin discutir. Al primer giro, la calzada se estrecha y la textura del polvo cambia bajo tus sandalias, como si pasaras de alfombra a pergamino. Ajustas el velo sobre la nariz, pruebas el peso del odre,
Pruebas el peso del silencio y dejas que la mañana te quite las esquinas del pensamiento. El corredor te recibe como un pasillo largo con paredes lejanas. A la izquierda, línea y repliegue de muralla de tierra apisonada. A la derecha, horizonte que no termina nunca. Las torres de señales, clavadas a intervalos que un ojo entrenado adivina, velan en postura de bibliotecarias, listas para pedir silencio con una columna de humo. Dato histórico general. Durante los Han, este corredor quedó marcado por guarniciones y torres que se veían entre sí. De día, humo cargado. De noche, fuego. Así una noticia podía saltar de puesto en puesto mucho antes de que un caballo acabara de bostezar. Te detienes lo justo para leer el paisaje como inventario. Adobe, guijarros, arbustos planos, tiras de sombra bajo los salientes. Un viento que decide cuándo eres valiente y cuándo solo cuidadoso. Una liebre de desierto te atraviesa el camino con la urgencia de quien llega tarde a no se sabe qué. Y Braza, con sabiduría ancestral, ni se inmuta. La puerta de Jade no viene de golpe. Primero es una insinuación de postes, luego una muesca en el mundo, al fin la brecha monumental. No es un arco para lucirse, es un marco por el que el cielo se hace carretera. Te paras justo antes del dintel, como quien recuerda apagar la estufa antes de salir. Un funcionario con gorro sobrio te pide la tablilla. La pesa en la mano como si fuera un dátil sin hueso. La enfrenta con otra media tablilla, asiente, y te devuelve la tuya con un sello pequeño de barro. Braza exhala un por fin que te empolva las cejas. Primer chiste ligero. Te prometes que, si sobrevives al desierto, le regalarás a Braza un título honorario en gestión avanzada del tiempo y la masticación. El funcionario te desea un buen viento, con la voz plana de quien ha despedido a tantos otros que ya no cuenta en personas sino en caravanas. Bajo el dintel, el mundo cambia de latido. En la madera de un puesto cercano, ves nombres cortados a cuchillo, fechas en caracteres torcidos, camellos con patas desproporcionadas y un sol dibujado como fruta cansada. No grabas el tuyo. Decides que, por ahora, el polvo escribirá por ti. El viento te da una lista de consejos sin pedírsela. Cubrir la boca, conservar saliva, contar pasos por canciones, revisar la sombra a mediodía, no creer en milagros con brillo. La tela del velo huele a granero limpio. Cada inhalación trae una nota de sal y otra de sol, y una tercera, muy débil, que podrías jurar que es metal calentándose al ritmo del día. Recuerdas la casa de té de anoche y piensas que ese amargor medicinal habría sido buena compañía aquí, justo en este borde. Entonces pasa lo improbable y cotidiano a la vez. Una duna canta. No lo hace con melodía de mercado, sino con un zumbido profundo, como si el desierto llevara contrabajo. La caravana se desliza por la ladera y el sonido emerge, grave y largo, de algún lugar donde la arena se vuelve cuerda. Dato curioso o marginal. Cerca de Dunhuang hay lomas famosas por sonar cuando el grano rueda en masa. El viento, de buen humor, les presta la voz. Braza bosteza con entusiasmo moderado. Segundo chiste ligero. Juras que vas a sacar un álbum llamado Greatest Hits del Gobi y que el primer sencillo será Duna en re menor, versión extendida. El capataz, con sequedad amorosa, responde que para coproductor solo aceptan al silencio. Te ríes lo justo para no desperdiciar agua. El capataz reparte cucharas de madera con cuerdas marcadas. Cada nudo es un sorbo permitido. La disciplina del agua deja de ser teoría y se convierte en metrónomo. Caminas y el sol asciende con determinación de burócrata. Tu sombra se encoge hasta parecer un sello y luego vuelve a crecer, como un animal que se estira después de la siesta. El camino ofrece estaciones mínimas. Una torre cuyo adobe la intemperie vuelve pan duro. Un pozo que sabe a clavo de hierro. Un corral donde eco y cabra parecen la misma criatura. Revisas el arreo.
Palpas los nudos que te ató el encargado en Chang'an y notas que el cuero, con el calor, huele a historia bien contada. En una torre, un guardia te enseña el sistema con orgullo de artesano. Mechas preparadas, combustible seco, una escalera que chirría como pergamino viejo. Te explica que el humo no solo avisa peligro, también confirma que una caravana ha pasado, que un pozo sigue limpio, que un acuerdo a distancia sigue siendo acuerdo. Los historiadores aún discuten si en este tramo la defensa era una línea continua o más bien un collar de fuertes y torres que se veían entre sí. Lo único indiscutible es que, aquí, la noticia viaja en rectas y en vientos. Anotas mentalmente la altura de la torre por si de noche el mundo decide volverse solamente sonido y medidas. El mediodía pincha. El cielo no se nubla. Decide ser más blanco. Cubres la cabeza, como te enseñaron, y sigues el paso de brasa. Cada tanto, el camello gira la cabeza y te mira con la condescendencia justa para que mejores como persona. Los cascos hunden un patrón que parece partitura. Las huellas viejas lo cruzan como voces que ya cantaron la misma canción. Tercer chiste ligero. Determinas, con seriedad científica, que vas a delegar todas tus decisiones importantes en brasa si mastica. Sí, si escupe. No, y te sorprende lo bien que funciona durante 17 minutos seguidos. Aún así, agradeces tener cerebro propio cuando aparece una sombra de nube y nadie mastica. Los marcadores de piedra anuncian cosas útiles con frases cortas. Pozo a mediodía. No creer en luces lejanas. Torre tras la curva. La arena, a ratos, fabrica espejos invisibles. Y el capataz avisa. El primer signo de desorientación es cuando el canto de las dunas te parece más interesante que el agua. Guardas la advertencia como moneda cosida a la cincha. De pronto, una bandada mínima de aves cruza baja, como línea que subraya el horizonte. Un camellero asegura que eso anuncia sombra y verde. Otra voz replica que anuncia anécdotas. Tú firmas mentalmente por la sombra y por las anécdotas, siempre que vengan con un cuenco de algo tibio. En la siguiente parada, se revisan cargas. Rollos de seda con lustre de luna. Laca que huele a pino dulce. Espejos de bronce como lunas portátiles. Y un paquete de papel de cáñamo atado con tanto cariño que casi canta solo. Reparten dátiles como si fueran puntos de una partitura. 10 para el tramo. 2 de reserva. 1 para cuando la nostalgia muerda. En voz baja, alguien saca polvo a una discusión vieja. Estas caravanas son brazo del Estado por el monopolio de la seda, o más bien redes de comerciantes privados tejen acuerdos elásticos bajo los edictos. Sonríes. Te gusta que incluso el desierto admita varias versiones oficiales de la realidad. La tarde derrite el color en tonos de albaricoque y bronce. Recuentas las cucharas. Quedan nudos de sobra para llegar con dignidad al campamento. Cuando la sombra de tu nariz por fin señala el camino con la precisión que prometió el reclutador, alcanzas un puesto donde sellan la jornada con tablillas partidas. Te dan una media con tu marca y guardan la otra en una caja. La burocracia suena a madera encajada. Te ofrecen un cuenco de agua tibia que sabe a nube domada y un puñado de sal que sabe a consejo. Brasa aprovecha para perfeccionar su formación en masticación avanzada. Tú estiras la espalda hasta oír la sílaba breve de una vértebra contenta. Ya de crepúsculo, la arena calla. El viento trae olor a plantas discretas. Un verde que no ves pero que ya crees. Ajustas el amuleto de media luna. Miras hacia el oeste y te permites una vanidad pequeña. Pensar que el cielo crece un poco más cuando lo miras con hambre de camino. Recuerdas al astrónomo de Chang'an moviendo estrellas con la ceja y decides que, aquí, levantar una ceja solo significa agua limpia más adelante. El capataz reparte lugares para las tiendas con la exactitud de un escriba. La tela toca el suelo y suena a página nueva. La noche no cae, se desliza.
un paño de seda que alguien sacude lento. A lo lejos, las torres prueban sus voces con llamas cortas, saludos que suben y se apagan. Clavas la estaca y el suelo frío te recuerda el mármol de un templo sin peregrinos. Desde el campamento miras el dintel de Yumen. A esta distancia aparece un recorte de papel sujetando el cielo. Te dices que no solo cruzaste una puerta, dejaste atrás el hábito de creer que todo lo importante se escribe en piedra. Guardas la tablilla en la bolsa, junto al pliego de cáñamo y a la pequeña vanidad del día. Antes de dormir, alguien cuenta la historia de una caravana que quiso avanzar de noche siguiendo luciérnagas. Ríen, aceptan la moraleja y nadie se molesta en corregir lo improbable. Te envuelves en la manta. Brasa suspira con sonido de fuelle viejo. Pasas el amuleto entre los dedos y te sorprende su tibieza, como si hubiera guardado un resto de sol para ti. La tela de la tienda cruje como página que pasa. Repites en voz muy baja, por si el sueño pregunta: 3 días, 2, 5, y, esta vez, la rima se parece menos a un cálculo y más a una canción que, por fin, te sabe de memoria. Llegas a Kashgar cuando el sol es todavía mantequilla blanda sobre los muros de adobe y el aire trae un revoltijo amable. Pan plano que se despega del horno como páginas tibias, lana recién cardada, albaricoques abiertos como pequeñas lunas y el metal frío de las monedas pasando de mano en mano. Brasa sacude el polvo de sus pestañas con elegancia de actor veterano y tú sigues la cuerda delantera como si fuese una frase que no quieres olvidar. Las calles no se cruzan, conversan. Cada esquina te entrega una pista nueva, un olor, una sombra, un gesto como si la ciudad te examinara con paciencia de maestra de primaria. Te sorprende una brisa con sabor a nieve vieja del Pamir. Y, por un momento, recuerdas la duna que cantaba y las cucharas con nudos, como si el desierto te hubiera cosido un recordatorio en el dobladillo. El caravasar que te acoge respira a ritmo lento. Patio amplio, sombra con olor a yeso húmedo, una canaleta donde el agua corre con la terquedad más útil del mundo. Entregas la tablilla de bambú. Te devuelven una ficha de barro con tu marca. Y de pronto tienes un cuarto, un gancho para colgar la manta y un rincón donde Brasa puede opinar con su masticación característica. La puerta cruje con una voz que te recuerda a las torres de señales aviso breve, promesa de descanso. Un mozo trae un cuenco de té oscuro. Sonríes, porque aquí el té sigue oliendo a botiquín más que a sobremesa. Lo sorbes con gratitud ceremonial y piensas que aquel reclutador de Chang'an habría aprobado esta dosis de remedio. Dejas el amuleto de media luna sobre la estera. Respiras el polvo amable del patio y anotas mentalmente que la ciudad, a diferencia del desierto, preferirá convencerte antes que corregirte. Sales al bazar de lenguas con la curiosidad bien peinada. Vendedores de Jotán ofrecen jade que parece haber dormido siglos bajo ríos glaciares. Comerciantes de Sogdiana cuentan monedas con dedos de malabarista. Pastores del Alay traen queso duro que suena a promesa cuando lo golpeas con el nudillo. Dato histórico general. Kashgar, encajada en la confluencia de rutas del Tarim, del Pamir y de Bactria, fue un nudo clásico de la ruta de la seda, cruce de calendarios, pesos y relatos donde una caravana podía cambiar de idioma sin cambiar de calle. Te tragan los colores, tintes rojos que parecen recién ordeñados de la tarde, azules que juran venir del cielo por escrito. Oyes regateos en voz baja, risas escurridizas, el chancleteo de un niño que persigue una sombra y el chasquido dulce de los albaricoques abriéndose como si entendieran de negocios. Negociar aquí es un deporte de salón con reglas no escritas y árbitros invisibles. Comienzas con los albaricoques, porque la ciencia dice que es más fácil regatear con la boca ocupada. El vendedor te da a probar uno y te mira como quien evalúa un caballo. Tú haces un gesto profesional que aprendiste de Brasa. Masticas con una lentitud que sugiere sabiduría milenaria. Primer chiste ligero.
Insinúas que te gustaría pagar en pasos dados en el desierto, pero el hombre prefiere moneda que no se evapora al mediodía. Acordáis un puñado por 2 tiras de seda, y te queda la sensación de haber adquirido, además de fruta, un pequeño manual de paciencia. El mercader te regala uno más para el camino. Tú se lo agradeces con la solemnidad justa de quien sabe que en el próximo tramo cualquier bocado puede convertirse en metáfora. Sigues los mapas cantados que te susurraron los camelleros. En tu cabeza, un callejón es el del horno que respira. Más allá, la esquina del pájaro sin prisa. Más adelante, la sombra de la lámpara que cae de lado a esta hora. Con ese repertorio, encuentras rutas que en un plano dibujado parecerían equivocaciones con letra bonita. Los historiadores aún discuten si esas cartografías orales fueron mnemotecnias sistemáticas de caravaneros o adornos poéticos de cronistas bien dormidos. Tú, que sudas la teoría en cada giro, decides que funcionan mejor que cualquier flecha pintada. Llegas así a un puesto de cambista con 2 balanzas gemelas. En una, monedas de plata que hablan griego como si bostezaran. En la otra, pequeños lingotes y granos de jade que tintinean como lluvia atrapada. El cambista hace sonar las pesas y la música que sale de esa caja te recuerda que la economía, a veces, también arrulla. En la esquina contigua, un herrero endereza clavos curvos para arreos de camello con una paciencia que abraza le inspira respeto profesional. Te asomas a un taller donde tallan sellos, graban nombres que vienen de lejos y símbolos privados que valen como firma, siempre que la otra parte no sea alérgica a la modernidad. Dato curioso o marginal. Te enseñan un sistema de señales con dedos para regatear números sin hablar útil cuando el rival escucha más de lo conveniente. Con la mano derecha dices 5, con un giro de muñeca dices y un poquito más, y con una ceja levantada dices pero no me ofendas. Segundo chiste ligero. Practicas frente a Brasa y él responde con la única seña que domina masticar, que aquí, francamente, significa acepto tu oferta si incluye pan. Te internas después en un patio que huele a pan recién pegado a la pared del horno. Una panadera golpea la masa y deja una flor estampada con un sello de madera. Cada familia, dicen, tiene su sello y su humor para estamparlo. Compras 2 panes y te enseñan a romperlos para que el día respire por las grietas. La corteza cruje con un sonido que te reorganiza de la cabeza a los tobillos. Mientras esperas, un niño te pregunta si los camellos sueñan con montañas. Le respondes que sueñan con sombras largas y que las montañas, cuando están de buen humor, les regalan una. Brasa recibe un trocito a cambio de vigilar la puerta. Lo mastica con la delicadeza de quien quiere demostrar, sin decirlo, que también aprecia la panadería local. Las noticias viajan más rápido que tus pasos. Alguien ha visto monedas greco-bactrianas en el mercado de la tarde, con letras que parecen bailar en alfabeto extranjero. Otro murmura que han llegado tejidos de Ferganá con colores que el sol mira de reojo. Te acercas al cambista y efectivamente ves un tetradracma gastado. El perfil tiene la serenidad obstinada de quien lleva 200 años mirando al mismo punto. Preguntas por su valor y te explican con paciencia de profesor de primaria que aquí el dinero también cuenta historias y que una moneda con cicatrices puede comprar confianza más rápido que una brillante sin biografía. El cambista te cambia unas tiras de seda por un puñado de monedas mixtas y, de propina, te da un consejo. No creas en precios que prometen milagros. Los milagros cobran intereses. Te detienes donde un músico hace hablar a un dutar. Su canción enumera pozos, anfitriones amables, perros que no ladran y un cielo que a veces te autoriza. Piensas en las cucharas con nudos y te sorprende cómo una ciudad puede hacerte olvidar que ayer medías los sorbos como poemas. Aún así, bebes con respeto, porque el desierto no se desinstala tan fácil. Tercer chiste ligero. Consideras abrir una app imaginaria llamada Camel Meat.
para puntuar camelleros y camellos Brasa. 5 estrellas en claridad masticatoria. Experiencia de usuario. Inmersiva, pero decides que el algoritmo del viento ya hace suficiente trabajo de recomendación. Cerca del Caravasar, un escriba redacta acuerdos de compraventa en hojas de papel áspero. Dictas uno simple. Seda por jade. Pago escalonado. Entrega con testigo que mastica Brasa claramente. El escriba con solemnidad minúscula pide detalles que jamás habrías pensado que son detalles. ¿Qué tono de seda? ¿Qué historia cuenta el jade cuando lo miras a contraluz? Si la cuerda del fardo debe llevar nudo de mercader o nudo de cantor. Sonríes por dentro. Aquí nada es mudo. Todo declara su biografía a quien quiera escucharla. Sellan el acuerdo con barro fresco y una cuerda prensada que suena a madera encajada. Guardas la media tablilla como quien guarda un pedazo de silencio bien elegido. Un mercader anciano te invita a su azotea para ver la ciudad como un tablero. Desde arriba, los patios son cuencos de luz y las calles, líneas que alguien trazó con pincel mojado. Te cuenta que, cuando los vientos del Pamir deciden venir, los albaricoqueros se vuelven prudentes, y la gente mira al cielo por si acaso. Señala hacia el oeste, hacia valles que aún no conoces, y dibuja con el dedo una ruta que solo existe cuando la fe en las huellas es mayor que el miedo a borrarlas. Tomas nota en tu pliego de cáñamo, y sientes que cada palabra se pega como arena amable a la memoria. Piensas en Yumen, en la duna que canta, en el reloj de agua del astrónomo, y te das cuenta de que viajar también es coleccionar latidos ajenos. Al atardecer, el bazar cambia de tonalidad. Las lámparas se encienden y vuelven dorada la fruta. Las voces bajan medio tono y suenan a conversación de sobremesa. Compras una bolsa de albaricoques para el tramo siguiente y el mercader, que ya te adoptó como cliente con futuro, te obsequia 3 para la suerte. En la esquina, un domador de burros ensaya con un tambor y el burro lo mira con paciencia de filósofo. Decides no intervenir. Ajustas el fardo de seda con el nudo que te enseñó la mañana, ese que ahora parece más definitivo, y pruebas el peso del jade en la palma como si fuera una luna portátil que sabe guardar secretos. De vuelta en el Caravasar, ordenas en el suelo un pequeño mapa de ruta. Pan, fruta, jade envuelto, la ficha de barro, la tablilla de bambú, el amuleto de media luna, las cucharas con nudos. Brasa se acuesta cerca, convencido de que su sombra merece cama propia. Apagas la lámpara con un soplo que suena a campana lejana. Kashgar, todavía rumorosa, baja el volumen poco a poco, como una conversación que decide continuar mañana. Te arropas, pasas una moneda vieja de una mano a otra y, antes de que el sueño te cierre los ojos, te sorprendes tarareando tu propio mapa. Horno que respira, lámpara que cae de lado, pájaro sin prisa. La ciudad se va quedando quieta, y tú también, como si hubieras encontrado, por fin, una esquina donde la noche te guiña el ojo sin pedirte nada a cambio. Bajas de Kashgar con el hilo de los Pamir en la oreja como un rumor que no se calla, y el camino te lleva por gargantas donde el aire es tan claro que parece recién afilado. El cielo no cambia de color, cambia de textura. Del azul mantecoso del bazar pasas a un vidrio frío que suena si lo miras demasiado. Los pasos del camello hacen un ritmo que a tu pulso le gusta imitar, y la cuerda que une a la caravana es una oración sencilla. Uno delante, uno detrás, todos con los ojos en la curva. En una llanura alta, las piedras parecen pan duro olvidado por dioses con prisa. Piensas en la duna que cantaba y en las cucharas con nudos, y te ríes por dentro. Aquí el viento no canta. Aquí da instrucciones con la mano en la cintura. Al fin, la altura se abre y el mundo se vuelve valle. El rumor del Oxus, ese río ancho que otros llaman Amu,
Te llega primero como olor a pasto mojado y luego como promesa que toma su tiempo. En una terraza natural, un grupo de caravanas ha improvisado mercado. Cuerdas nuevas, puntas de hierro, resinas que huelen a bosque que no ves. Un mercader te ofrece una pieza de plata. La giras y encuentras un rostro griego con nariz incansable por un lado y por el otro un héroe con clava que claramente quiere volver al gimnasio. Dato histórico general. Los reinos greco-bactrianos, herederos de los soldados que el mundo llamó de Alejandro, llenaron estos valles con monedas de plata y cobre, leyendas en griego, iconos helenos que circularon junto a pesos locales mientras templos y mercados aprendían a hablar varios dialectos del mismo deseo, que las cosas cambien de manos con cierta elegancia. En el borde del río, el aire huele a resina. No es incienso del sur ni mástic del mar. Es asa fétida, la resina áspera que aquí cuelgan en pequeñas bolsas para medicina, cocina y superstición con igual alegría. Dato curioso o marginal. Algunos caravaneros juran que un trocito colgado del arreo espanta moscas y malos humores en proporciones equivalentes. Otros aseguran que atrae conversaciones largas, lo cual en un valle hermoso es bendición y problema. Acercas la nariz con cautela. Brasa detecta tu gesto y te mira con esa mezcla de juicio y ternura que reserva para tus decisiones olfativas. Primer chiste ligero. Prometes que, si sobrevives a la bolsa olorosa, abrirás una línea de perfumes llamada O de Caravana, edición Pamir, con notas de cuero, valle y no preguntes. Te guían a un santuario junto a un meandro, un lugar cuyo patio es una mezcla que tu memoria aún no tiene estantería para ordenar. Columnas con capiteles que recuerdan manuales griegos, un altar de fuego con cuidado zoroastriano, tablas votivas con animales que no sabes si celebran o explican. Y, en una esquina, un pequeño nicho con estuco que repite gestos que reconocerías en monasterios más al sur. No hay choque. Hay convivencia educada. Los fieles dejan monedas, figurillas de metal, granos de resina. La corriente, imperturbable, practica su curso como si fuera una caligrafía demasiado antigua para corregirse. Los historiadores aún discuten si el culto de estos templos ribereños fue zoroastriano puro o un sincretismo local que adoptó imaginería griega y prácticas regionales. Tú, que miras el humo subir con paciencia de escriba, piensas que el río siempre ha sido políglota y que tal vez la discusión es un modo elegante de seguir respirando en voz alta. Un cambista, bajo una sombra de álamo, te enseña un pequeño muestrario de la historia en metal. Reconoces rostros con diademas, Nike con alas que parecen cerrarse para dormir, inscripciones en griego que tus ojos decodifican más por insistencia que por ciencia. Entre las piezas aparece una moneda posterior, con letras que ya no son griegas. Te dicen que, más adelante, los Kushan acuñan bilingüe, una cara que susurra a griegos, otra que saluda a script de los valles próximos. Guardas un par de monedas viejas como quien se lleva una palabra extranjera en el bolsillo. Tras el cambista, un artesano graba sellos con nombres que vienen de montañas distintas. Cada línea es una cuerda que ata dos comercios que aún no se han presentado. Caminas hacia un templo en una loma rugosa. Lo precede un pórtico con reminiscencias helenas, pero dentro te espera un banco de barro con cenizas viejas y en la pared pigmentos apagados donde dioses con túnicas dialogan con figuras locales. En una hornacina, una ofrenda de resina suelta su olor penetrante y dulce amargo que contra toda expectativa termina tranquilizándote. Un anciano cuida el fuego como quien afina un instrumento. Te cuenta, con una voz que arrastra piedras pulidas, que en el valle hay fiestas con bailes circulares que se parecen a la manera en que los ríos negocian con las orillas. Te muestra una tablilla de madera con marcas de agua. Así sabemos cuánto pedir al cielo sin ofenderlo. No es ciencia exacta,
pero ni falta que hace. En el mercado, un puesto de escribas ofrece cambiar historias por tinta. Dictas la tuya. Seda de Chang'an, jade de los ríos de hielo, resina que quiere ser medicina y moneda que trae acento. El escriba levanta la vista y señala tus sandalias. El polvo del valle se te ha pegado con una lógica que ningún sello de barro podría mejorar. Segundo chiste ligero. Preguntan si Brasa acepta pago por consultoría de masticación aplicada a logística. Respondes que sus tarifas aumentan si la reunión es cerca de hierba fresca. Ríen. En el valle las risas tienen menos arena y más agua. Más abajo, el Oxus muestra la panza ancho y lento. Un puente de troncos y piedra improvisada cruje como tu espalda cuando recuerdas que no eres columna dóricamente joven. La caravana lo cruza a ritmo de rezo corto. Cada paso es un cálculo que no quieres interrumpir. Del otro lado, campos con cebada dibujan un tapiz con hilos verdes y dorados. En una terraza intermedia ves una prensa de aceite rudimentaria. Junto a ella, un alambique de barro que promete destilar algo que huele a paciencia. Los niños corretean entre las sombras de los álamos con gritos que suenan a ensayo general para fiestas que llegarán cuando los camelleros ya estén lejos. Llevas a la boca un trocito de resina dulce que te regalan para la garganta. ¿Funciona? O tal vez funciona el gesto. En una casa de huéspedes ves tallas que mezclan historias. Un Heracles con clava comparte pared con una figura sentada que respira una serenidad muy distinta. El dueño, con el orgullo suave de quien limpia a diario, te explica que a veces a los dioses también les gusta viajar y que el valle, educado, les presta silla. Los historiadores aún discuten si el abandono de ciertas ciudades greco-bactrianas estuvo precipitado por migraciones yuezis o por crisis internas, sequías y cambios en las rutas. Tú apuestas por la multifactorialidad, una palabra, que aquí sería una caravana de sílabas empujando cuesta arriba. Te sientes humilde y cómodo a la vez. Estás en un lugar que te enseña a hablar de varias maneras sin pedirte permiso. Te ofrecen un cuenco de bebida tibia que sabe a cereal serio. En la mesa, una bandeja de frutos secos y un pequeño cuenco con granos aromáticos para masticar después de comer. Sí, otra vez, el valle propone su botiquín de bolsillo. Piensas en el té medicinal de Chang'an, en el pan flor de Kashgar, y te das cuenta de que tu viaje, más que por kilómetros, se mide por remedios compartidos. Tercer chiste ligero. Haces el inventario mental de tu farmacia viajera: agua, sal, dátiles, asa fétida, paciencia, y decides que lo único recetable en dosis infinitas es esa última. Sospechas que hasta el viento está de acuerdo. Al atardecer, subes a un promontorio donde el valle se vuelve maqueta. La luz rasante hace columnas a partir de cualquier tronco. El río se estira como una cinta de metal bruñido. Las casas respiran con techos de barro que parecen cascos de tortugas amables. Sacas el pliego de cáñamo. Anotas que aquí los templos no se pelean, que las monedas conversan, que la resina, aun con su humor difícil, suaviza la garganta y las costuras del día. El Pamir, detrás, sigue murmurando como un abuelo bueno que ya contó su cuento y se duerme en la silla. Sientes el amuleto de media luna tibio contra el pecho. Te promete continuidad sin jurarlo. De vuelta en el campamento, un camellero joven hace malabares con 3 monedas. No las tira muy alto. Este valle enseña a no tentar a la gravedad, pero las gira con una elegancia que hace reír a la noche. Guardas las tuyas en una bolsita de tela, junto a la media tablilla con tu marca y una hebra de olor que se escapó de la resina. Antes de dormir, miras al río. Su ruido te deshilacha el pensamiento hasta dejarlo blando. Te acurrucas y recuerdas al astrónomo que movía estrellas con la ceja. Si él estuviera aquí, haría un gesto y ordenaría el brillo sobre el Oxus en una frase breve. No hace falta. Esta noche, el valle te escribe a ti.
Sigues el hilo de los valles hacia una planicie que huele a agua tibia y a palmeras recién peinadas por el viento. Y cuando la luz se ablanda, el Tigris te recibe con un brillo de metal pulido que late despacio. El río te habla con acento ancho. Sus orillas se abren en huertos de dátiles que tintinean cuando el aire los roza, como si cada palmera guardara campanillas invisibles. Delante, Ctesifonte respira en adobe y estuco, casas con patios que esconden frescura, soportales que prometen sombra, y, en el costado que da al agua, un puerto de barcas redondas cufas que parecen canastas gigantes a punto de flotar de la mesa. Te bajas de brasa con esa ceremonia privada que ya compartís, y el suelo, esta vez, no cruje a desierto, cede blando, como si alguien hubiera regado la ciudad solo para que tus pasos no hagan ruido. Cruzas el muelle y un barquero te hace señas para probar la cufa. Subes, te sientas, y la curva de la embarcación te abraza como un cuenco. El barquero empuja con pértiga, y la barca gira con una dignidad redonda que te saca una sonrisa. Dato curioso o marginal: estas canastas impermeabilizadas con betún y pieles ruedan más que navegan, y los barqueros juran que el giro hipnotiza a los peces y a los pasajeros con sueño, que aquí es casi todo el mundo a la hora de la siesta. El olor a betún te recuerda, en versión amable, aquella resina del Oxus. Brasa, desde el muelle te observa con desconfianza profesional, porque su contrato no incluye actividades acuáticas de dudosa seriedad. Primer chiste ligero. Le prometes que abrirás una escuela de camellos anfibios, con él como rector honorario. Brasa responde masticando un tallo con serenidad de funcionario veterano, lo toma como un no. Del otro lado del embarcadero, una avenida te trae al corazón de palacios estucados. Las fachadas muestran paneles con flores y geometrías de paciencia. Ventanas altas que dejan entrar la luz como si fuera un invitado lento. Y yeserías que atrapan sombras a la hora justa, para que la tarde parezca una invención de arquitecto. Aquí pesan los sueños con dátiles. Te susurra el guía con voz de broma, señalando el edificio donde los escribas cobran tasas y anotan entradas. Entras por curiosidad contable. Una hilera de mesas, tablillas de arcilla al fondo por tradición, y en primer plano, hojas y tintas, plumas afiladas con cuchillitos que se vuelven abanicos cuando el calor insiste. Sobre cada documento, un puñadito de arena del río seca la tinta con una eficacia que parece magia doméstica. Dato histórico general: Ctesifonte fue capital de los partos durante temporadas, y más tarde de los sasánidas, asentada frente a la vieja Seleucia, y su puerto ribereño alimentó rutas que iban de la meseta iraní al Mediterráneo. Aquí, el río era factura y camino. El funcionario que te atiende viste sobrio. Lleva un sello cilíndrico colgando del cuello y una paciencia practicada. Te pregunta por la caravana, por la seda, por el jade que guardas envuelto. Pesa cada fardo, anota, y te cobra en especie y moneda con una fórmula que suena a canción. 3 mans de dátiles por el uso del muelle, 1 libra de seda por el sello, 2 sonrisas por la prisa. Segundo chiste ligero: pagas las sonrisas por adelantado para ver si la cola avanza más rápido. Funciona exactamente lo mismo que en cualquier oficina moderna, lo cual no deja de ser ciencia aplicada. Ves un tablón con normas: no correr con ánforas, amarrar bien los bultos, respetar el turno del viento. La última te encanta. Sales a un patio donde la brisa se comporta como ciudadana ejemplar. Entra por una celosía, atraviesa un corredor fresco, acaricia una jarra de agua envuelta en estera húmeda y la deja más fría de lo que el sol acepta. Te explican que así se enfrían bebidas, con la evaporación trabajando como escriba invisible. El agua sabe a barro bueno y a disciplina. Te secas la frente. El polvo del Tigris, más fino, se te pega como polen educado. A lo lejos, hacia el este,
Alguien señala una gran sala abovedada que aún no existe como la conocerán otros siglos, pero ya tiene en bocetos el gesto audaz del arco enorme. Los historiadores aún discuten si el gran iguán que dominará Ctesifonte fue levantado en fechas tardías, partas o ya en pleno impulso sasánida. Tú, que prefieres dormir bien, decides que la arquitectura y las siestas se respetan mutuamente en cualquier época. Caminas por el mercado de esteras, cuerdas de palmera y cestos que podrían contener un mes de historias sin quejarse. Un tejedor te muestra cómo la fibra de palmera pierde capricho cuando la mojas y la vuelves obediente con las manos. Compras una cuerda nueva para el fardo del jade y otra pura superstición para atar ese miedo pequeñísimo que aparece siempre antes de arrancar. En un puesto cercano, un perfumero ofrece rosas en aceite, resina dulce y una mezcla de hierbas que jura espantar mosquitos y malos pensamientos con igual eficacia. Resistes por disciplina. Recuerdas los nudos de las cucharas en el corredor de Exi y decides que el mejor repelente aquí es no discutir con el atardecer. Junto al río, los cargadores avanzan con un ritmo que parece ensayo de música lenta. Descargan ánforas con vino que ha cruzado montañas en mulas tercas y cargan a cambio rollos de seda que reflejan el sol como peces quietos. Ves vidrio romano, copas verdosas con burbujas atrapadas, cuencos que hacen risa cuando los tocas con el nudillo. Un comerciante te explica, con orgullo prestado, que el oeste manda vidrio que canta. Nosotros mandamos tela que calla. Tú repites la frase por dentro hasta que se te queda en el bolsillo. Los moradores del puerto usan palabras en arameo para señalar medidas y tiempos, y nombres partos para cargos y rangos. Aquí la lengua hace trueque a cada frase. En un zoco interior, un mini universo. Escribas copian contratos, cambistas pesan plata, curtidores ponen a secar cuero y un contador canta, sin querer, las cuentas de dátiles como si fueran versos. Preguntas por alojamiento y te recomiendan una casa con patio donde el dueño riega el suelo al caer la tarde para que el frescor suba por los tobillos. Brasa encaja en la cuadra con una dignidad que roza la vanidad. Ya ha decidido que preferirá los establos con vista al agua. Tercer chiste ligero. Firmas en nombre de Brasa en el registro ocupación. Catedrático en masticación aplicada y ética del rumiado. Y nadie se sorprende. Quizás ya lo han oído. La noticia viaja con río y viento. En el muelle contrario, del lado de Seleucia, hay ánforas de aceite y especias. Se dice que mañana atracará una balsa con madera del norte. Un cambista te enseña monedas con leyendas que mezclan mundos. Alguna aún murmura griego. Otra empieza a insinuar letras diferentes. Los historiadores aún discuten si el comercio de seda que llega aquí desde el este se apoya más en redes partas y sogdianas de intermediarios o si los contactos directos con embajadas del Oriente tuvieron más peso de lo que admiten algunas. Crónicas. A ti, lo que te importa esta tarde es que el rollo de seda que llevas encuentre manos que le hagan justicia sin regatear la mitad de tu paciencia. Subes por una calle que trepa suave. A un lado, talleres de estuco donde los artesanos soplan el polvo con respeto, como si cada relieve fuera un secreto que conviene despertar de a poco. Al otro, vendedores de dátiles te ofrecen variedades con nombres que suenan a cuentos. Miel dormida, bronce dulce, sombra larga. Pruebas uno que se deshace sin esfuerzo. Notas un caramelo oscuro que recuerda la tarde y apuntas, mentalmente, que hay cosas que no necesitan metáfora. En una esquina, un músico hace hablar a una flauta de caña. La melodía se pega a las paredes y baja con elegancia por los canales de agua. Por un momento piensas en Kashgar, en el Dutar enumerando pozos, y te sorprende comprobar que también aquí la música sirve de mapa. Te invitan a un salón amplio donde mercaderes cambian noticias con el mismo cuidado con que cambian mercancías. Un viejo socio de caravanas delata su oficio en la manera de contar las millas.
No pronuncia los números, los dibuja con las manos sobre la mesa como si siguiera la cuerda que une tu caravana desde Chang'an hasta esta sala de estuco. Sacas tu pliego de cáñamo. Anotas lo que vale recordar: que el río decide el humor del mercado, que la arena del Tigris seca la tinta mejor que la prisa, que las cuerdas de palmera saben más de paciencia que muchos libros. Alguien menciona Palmira, más al oeste, y te entra una punzada suave de Mediterráneo todavía hipotético. Guardas la sensación junto al amuleto de media luna. Cuando cae la noche, subes a la azotea. El aire ya no empuja, acompaña. La ciudad baja el volumen. Quedan el rumor del agua y algún que otro sello que golpea, como si los escribas siguieran trabajando con la luna de supervisora. Miras hacia el sur y ves las sombras de palmeras confundiéndose con sombras de columnas. Te preguntas si mañana te despedirás de la ciudad girando en una cufa más, como si fueras una moneda a punto de decidir en qué mesa caer, o si dejarás que Brasa elija su ruta con el olfato de siempre. La respuesta, sospechas, la dará el viento de primera hora, ese que ya aprendiste a escuchar desde Yumen. Antes de dormir, repites tus referencias como quien se toma el pulso: la duna que cantaba, las cucharas con nudos, el pan flor de Kashgar, la resina del Oxus, el sello cilíndrico del funcionario que casi sonríe, el vidrio que canta si lo tocas, el betún que huele a historia vieja. Te echas en el jergón fresco del patio. Desde la cuadra llega el rumor de Brasa, que rumea con una cadencia que podrías vender como aplicación para dormir. Cierra los ojos la ciudad y, con ella, cierras tú, convencido de que el Tigris, ahí al lado, te dicta el principio de mañana con sílabas de agua, una detrás de la otra, como si fueran pasos. La mañana se inaugura con palmeras que murmuran, y tú, que ya aprendiste a oír las conversaciones secretas del agua, sigues a la caravana hacia el noroeste, dejando al Tigris como una frase que promete continuar sin ti. El aire se vuelve más seco, el sol más editorial, y la estepa, con su catálogo de amarillos y ocres, te enseña que el color también puede ser disciplina. Brasa avanza con su diploma en masticación aplicada y ética del rumiado. Tú repasas mentalmente tus reliquias de ruta: la duna que cantaba, las cucharas con nudos, el pan flor, la resina con humor difícil, el sello cilíndrico del funcionario que casi sonreía, y las llevas como cuentas de un rosario práctico. Al mediodía, un punto de verdor se derrama en oasis, y el oasis se derrama en ciudad. Palmira, que algunos llaman Tadmor, aparece como quien coloca una fuente en mitad de un silencio. Entras por una vía de columnas que parece haber sido inventada para que la luz practique el arte de la siesta. Las sombras se alinean con precisión de escriba, y las basas de las columnas ofrecen escalones perfectos para quien quiere mirar sin prisa. Dato histórico general: Palmira fue una ciudad oasis de caravaneros, mediadora entre el mundo iranio y el romano, célebre por sus inscripciones bilingües, griego y palmireno, y por su tarifa, un texto tallado en piedra en época imperial que enumera impuestos a mercancías y cargas, como si la contabilidad quisiera dejar constancia de su poesía. A tu izquierda, un tetrápilo divide la avenida como si el urbanista hubiera puesto un marcador de libro a escala monumental. A la derecha, una plaza porticada te invita a caminar redondo hasta olvidar que existen las rectas. El caravasar huele a palma trenzada, dátil fresco y cuero paciente. Entregas tu tablilla partida y recibes otra media con un sello local que muestra, no sin orgullo, un camello de perfil elegante. Un muchacho unge las almohadillas de Brasa con una mezcla de aceite y ceniza. Se jura que así aguantan mejor los guijarros. Dato curioso o marginal: algunos palmirenos cuelgan campanillas mínimas de la cincha y aseguran que el tintineo espanta moscas y, ya de paso, malos tratos del destino.
Brasa, en tanto, agradece el spa de pezuñas como quien entiende de derechos laborales. Primer chiste ligero. Prometes recomendar el lugar en tu reseña imaginaria. Camel Meat. Servicio, atento. Música ambiental. Columnas conversando. El mercado es un concierto bajo sombra. Un cambista despliega pesos que parecen fichas de un juego demasiado serio para niños. Te enseña monedas con griego que bosteza y otras donde ya asoma un repertorio distinto. Compras dátiles con nombres que suenan a microcuento miel dormida, sombra larga y un puñado de sal que aquí tiene prestigio de pequeña fortuna. Dos mercaderes discuten, con cortesía teatral, si conviene enviar tu seda hacia Emesa o hacia Antioquía. Los historiadores aún discuten si Palmira actuó sobre todo como aliada fiel y cliente de Roma, o si conservó una autonomía comercial más musculosa de lo que dejan entrever las crónicas latinas. Tú decides que la ciudad, como buen oasis, jugó a ser puente sin anunciar de qué lado cobraba peaje más a gusto. Te acercas al recinto sagrado, donde las gradas de piedra guardan un frescor casi clandestino. En un patio, un relieve muestra caravanas y dioses locales compartiendo pared con elementos que reconocerías del gusto clásico. No hay choque, hay conversación de sobremesa. Un guía con voz de palmera te cuenta con ese orgullo tranquilo de quien barre el polvo a diario, que aquí se sellan acuerdos con dátiles y se sancionan promesas con agua. Señala un bloque con letras minúsculas que parecen hormigas ordenadas. Tarifas para especias, pieles, gemas, vinos y para otros artículos que el escriba no quiso discutir con calor, bromea. Segundo chiste ligero. Imaginas al escriba añadiendo una cláusula según disponibilidad y ánimo del viento. Tras el mediodía, el calor empuja hacia los pórticos. Las columnas, generosas, prestan su sombra a mercaderes que recuentan historias con más precisión que monedas. Una mujer con pañuelo color granada vende cuentas de vidrio verdoso, ese vidrio romano que canta, si lo tocas con el nudillo, y tú no puedes evitar recordar la cufa del Tigris, el betún amable, el giro que hipnotiza a pasajeros. Un niño te ofrece pequeñas tablillas de arcilla con marcas de caravanas. Asegura que son amuletos de llegada. Le compras dos por si uno decide escaparse en el sueño. Más tarde, un escriba dicta condiciones para un convoy que partirá al poniente, orden de marcha, guardias, pozos, descansos y el secreto universal de no discutir con el atardecer. Repites la frase como quien reserva un asiento junto a la ventana. Te alistan en una cuerda que promete Mediterráneo. La salida se programa justo cuando el sol empieza a replegar argumentos. Tercer chiste ligero. Te sorprendes redactando una carta a tu yo del futuro. Si vuelves por aquí, recuerda que los dátiles con nombre bonito desaparecen primero. Trae más bolsillos y firmas con solemnidad de portero de columnas. Partís. La ciudad, al alejarse, parece un dibujo que alguien guarda en un libro para que no se arrugue. El desierto vuelve a ser línea y promesa. Al segundo día, un viento razonable recorta la temperatura y el mundo agradece. Las cucharas con nudos reaparecen como método y consuelo. Bebe sin prisa, no por nostalgia, sino por contrato con el cuerpo. Las noches se estiran y el cielo, indeciso entre tinta y cristal, permite que tus pasos recuerden por qué empezaste. Tu amuleto de media luna calienta el pecho con una fidelidad de lámpara pequeña. El suelo cambia debajo sin pedir permiso. A lo lejos, nubes que no tenías en catálogo empiezan a parecer montañas. Luego, montañas que no tenías en catálogo empiezan a parecer nubes que aprendieron geografía. Las conversaciones se vuelven marinas sin que haya mar. El aire trae una sal que podría ser memoria o rumor. Un día, a media tarde, la caravana sube a un lomo de tierra. Y ahí está,
una franja de azul que no sabes si mirar o beber. El Mediterráneo. La palabra se te desarma en la boca y se recompone como una sonrisa torpe. El mar huele a promesa antigua y a mercados por estrenar. Sus olas repiten sí en un idioma que nunca se cansó de afirmarlo. En el puerto llámalo Tiro, llámalo Arados, llámalo cualquier puerta azul del Levante, las barcas piden manos nuevas y la seda, por fin, se siente pez. Un cargador ríe al ver a brasa. No es burla, es respeto por el esfuerzo terrestre. Te acercas a la orilla y dejas que la espuma te lama los tobillos. Es la primera vez en semanas que algo te saluda tan claramente sin pedirte firma. Cierras el trato en un almacén con olor a madera mojada. Tu seda viaja, tu jade encuentra dueño, y tú conservas monedas con biografía y un puñado de historias que no pesan, pero ocupan mucho espacio si las colocas en fila. Al caer la noche, la brisa del mar plancha las arrugas de la ruta. Piensas en Chang'an con sus tambores de vigilia, en Yumen y su gramática de humo, en la duna que tocaba con trabajo, en el Dutar que numeraba pozos, en el Oxus políglota, en Tesifonte que pesaba sueños con dátiles, en Palmira que cobraba impuestos con elegancia, en la sal que guardas como si fuera medalla pequeña, el rumor del agua y el pulso de brasa, que ya rumea con la misma convicción que tuvo en la estepa, te recuestan por dentro. Mañana habrá barcos, contabilidades nuevas, sellos diferentes. Esta noche solo hay un horizonte que respira. Ahora, mientras la brisa del mar entra despacio por las rendijas, dejas que el viaje afloje los nudos, uno por uno, como cuerdas que ya cumplieron su trabajo, y el puerto, con sus maderas oscuras y su olor a sal tibia, se vuelve un cuarto grande donde apagar la lámpara es fácil, porque el oleaje la sostiene con su balanceo, y tú respiras más hondo, y cada inhalación tiene algo de dátil que se deshace, algo de pan flor que todavía cruje, algo de resina que suaviza la garganta y le pide a la voz que baje medio tono para hablarte a la distancia de un susurro. Las columnas de Palmira, atrás, permanecen quietas como una fila de guardianas amables. El Tigris canta su sílaba larga en recuerdo. El Oxus deja una película de frescor sobre la memoria, y la duna, tan lejos ya, vuelve a ronronear una nota grave que te acomoda los hombros, te invita a descansar el peso que no necesitas llevar más, porque el trayecto ya está escrito en la suela de tus sandalias. Y no hace falta repetirlo, solo dejarlo flotar como barco que se mece a un palmo del sueño. Con una cuerda holgada y segura, sientes el amuleto de media luna en el pecho, templado, y te das permiso para cerrar los ojos un poco más. Y cuando los cierras, las luces de los puertos se vuelven luciérnagas pacientes que no exigen decisión, solo presencia. El aire trae un rumor de risa de brasa, ese resoplido manso que conoces como una firma querida, y en la distancia una pipa recorre, muy despacio, la lista de pozos, de oasis, de patios, como si quisiera contarlos por última vez antes de guardarlos en un cajón que se abre sin ruido. Todo se vuelve suave aquí, incluso las aristas del día, que ceden, incluso las voces, que el mar peina y deja planas, incluso la vigilia, que se desliza hasta ser un borde, y tú te deslizas con ella, sin prisa, sin argumento, con el pulso a favor, como quien se abandona a una cama recién hecha, y no hay nada que demostrar, ni mapa que consultar, solo un viaje que se apaga en sí mismo, y un susurro que te promete, muy quedo, que cuando despiertes el horizonte seguirá estando ahí, quieto y azul, esperando.